Choklo ma. To, aphrangsi itum Hemphu Jisu Khristo aphan kero pilo, adunthu karjong amei kachari amei aphan ta kero pilo, lapen dak kadokave mondoli members aphan ta kero pilo. Lasi pini neliphansi labangso apor ahut Arnam alam kepathanji aphansi apor pilo. Lasi ilitum charli rapet nang, Ezekiel angdengpi 37 angdengsi 1, 2, 3, 4, 50 an dak lang lonang. Si lang namde aphrang, la chethan the aphrang, Arnam nang kadokave kerap kelongji aphan Arnam dom lang. Sining pirthe kapinchong nanglelo ko Jiva, Hemphu neli papi, isi neli ta nangdiya tha. Pini nang osomar atum pen, nang hastro alam kachethanji aphan arjap tanglo, kethek kechini thangnat ta ave. Bonta nang song pen itum aphan gyan itoi ra, kadokave kethan, lapen karjung atum along sita nang pahirjumi tha. Kethan the aphrang Nazareth Jisu men aphan udai si ardo. Amen. Si dak neli porhi lang. Ezekiel angdengpi 37. Angdengso 1, 2 pen 50 an langpon denang. Hemphu ari ne aphuthak dolo. Lapen Hemphu akarjong ne ingtanponsi thoi angbong ne kesangkoklo. Lake ripi pen plengset. Lapen alangli la angbong ne bithe bitha phurilo lapen chininon la thoi bithe bitha do-olo lapen chininon la pirin rairui. Kethom. Lapen alangliphan pulo, monit asopo bangso arapi rengthu unpo. Lapen ne pulo, nangsi chini Hemphu Jiva. Ansi alangliphan pulo, bangso arapi athe ke montri ra halatum aphan punon. O tirim rairui arapi, Jiva alam le arjuhurnon. Hemphu Jiva lasonsi bangso arapi aphan pulo, chininon ne nangtum arlo achethe lut pilutpo lapen nangtum rengji. Lake Arnam alam lo, bangphutin karjulong sitame Arnam hirjubi puno pedona. Amen. Ezekiel montri aphan Jiva kereng-et un ahut lapusonsi, halapuson arapi de lapuson ketirim rairui kekreng hakru lapuson arapi alongsi Jiva halabangso Ezekiel montri aphan pangni damlo. Lapen labangso arapi aphan pamontri toilo. Te nang labangso arapi along nang montri non pusi pulo. Lasi halabangso ahut, labangso arapi tirim rairui arapi, edhek ke ari chinglokpet, aphu nane chinglokpet, lapuson he, akeng konane lapuson jo. Sitame la kadokave ketirim rairui arapi anta elong isi echet sitame labangso arapi aphan nichi lapen nihang nitur lapuson atomon vangsi labangso arapi aphan kereng-et atomon nangjap. Lapen la kadokave arapi tirim rairui arapi atum anta la elongpet lapusonsi nangchingrumsi lapusonsi achethe nangpilo pusi. Labangso achethe kipi pen ajok labangso arapi atum reng-etlo pusi ilitum dak Ezekiel montri alo along ilitum aphan thanlo. Lapen mo pen ilitum chinghon pastor ilitum aphan dak ethanlo, John angdengpi 11 angdengso 25 along ketok kepilo hadak ke, ne helo kithi lapen kethur. Nephan kekroi atum anke thi sita rengthuji. Dei, pini ilitum langdam nang. Ilitum anchir kedamtang alangli thitanglo. Sita mo arnisi alangli Khristo pen ajok alangli akereng longthulo. Pi bon ma pulote, ilitum Thessalonica alo along sita ilitum aphan thanlo, je aphrangsi kethilang atum aphan pong-ut kethe ase kethe pen lapusonsi nangbutsi latum aphan kethilang aphan aphrangsi nangthu-etji. Lapen adunthu kerenglang atum aphan lapuson apong-ut nangbutsi latum aphan an nangchingthumji. Tangte ko-an ning arong alam dei ilitum, lasi dak Ezekiel montri aphan ta lapuson thaklo. Dei, ilitum hako atum non ningkan suri suri atum kichilang atum anke non arap anta kreng rai ring, tirim rai rum lapuson pu non anke bi. Seta halahai arap atum an aphanta mo arnisi Khristo kevangji arni, alangli nangkangthumji arni abangke la kadokave arap aphanta ingthur-etsi, pereng-etsi, alangli sonsi ha kereng me adim alangli chiponji. Di, tangte pini ilitum ning kethe nangji akekroi dam ke lahelo. Jasemet Jisu aphan ilitum kachiki kekroi alam ke ning kethe dam nai nangji adim abangke labangso ilitum akarjong achethe aphan alangli ilitum aphan ingthursi ilitum aphan pereng vekji, lapen alangli kedo adim, kereng mejin adim ilitum aphan keponji. Lahelo ilitum ning chethe dam nangji adim ke. Lasi non jasemet ilitum non kereng lang atum ilitum seta alangliphan, ilitum arnisi alangli pen kachetong rapetji aphan ilitum ta jasemet non pen Arnam aphan ilitum chordom-o nangji. Pi apot ma pulote alangli ke ilitum pen avetanglo, damtanglo. Di, apotsi alangli chethe akarjong seta Arnam ari pen kele vekji aphan, lapen alangli kele pen ajok ilitum anta alangli pen kachetong long rapetji aphan ilitum jasemet lapusonsi Arnam chordom nangji. Lalo pulote ilitum arnisi ilitum sitame alangli kesik pitang adim, hadak kedo kethak kereng mejir, hadak kangchir ave, kalang-it ave, hadak keso ave, kithi ave, hadak kereng me apar kereng me lapuson adim. Di, lasi ilitum Jisu aphan kekroi, ilitum ale kethenei ke ilitum aphan kepu ke labangso Ezekiel alo along kethan alam pen ajoksi ilitum ning chipikri lapen ning chethe dam nangji. Di, athema dak Ezekiel alo, Ezekiel montri aphansi kipu alam. Di, lasi jasemet ilitum Jisu aphan kekroi kachiki ale kethenei ke ilitum lahelo. Lasi dak ilitum Ezekiel alo along ta ilitum aphan thanlo, lapen ke lapuson thakthaksi Jakob John alo along ta asapso langnangpo, John angdengpi dak ilitum langdam thuji nang. John angdengpi dak 13, angdengso ke dak ilitum langponlote ilitum dak thekpon longpo. John angdengpi 13, angdengso ke dak ilitum matro dak 34 pen 35 si langdam chotpo. Ne nangtum aphan hukum kimi nangpipo, atheke lahin lahin chinghon seroinon. Ne nangtum akachinghon asonthot thakthak le nangtum ta lahin lahin chinghon seroinon. Lapen ajok atheke nangtum lahin lahin aphan kachinghon pen ajok nangtum ne sangho atumlo pu la kadokave chinipetpo. Lake Arnam alam lo, abangphutin karjulong sitame Arnam hirjume kelong pedonang. Kanghon ahukum kimi pu dak athak athepi ke. Si nangtum lahin lahin chinghon seroinon. Pini akachinghon ke pini dak ilitum kereng lang atum aphansi akachinghon dunlo. Athe alangtum ke amekri meklang non anta doilang. Laso mekri meklang aphan ke pipraiji aphan ke ilitum kardom ke kecherap lahelo. Ilitum akachinghon ke. Di, lasi alanglitum aphan kachinghon ke lahelo. Alangtum akeduk kesung lapen mekri meklang pen kadokave laso kepiplidunji aphan akachinghon ahukum ilitum aphan kipi ke lahelo. Nangtum aphan hukum kimi nangpipo, atheke lahin lahin chinghon seroinon. Ilitum lahin lahin kachinghon seroi alamthe ke lahelo. Ladak ilitum aphan hukum akimi itum aphan kethan. Nangtum kachinghon ason thakthak le nangtum lahin lahin chinghon seroinon. Si jasemet ilitum ning kethedam, akekroidam nangji, akechinghon nangji ke lahelo. Lapen jasemet non dak khekoi dak oi hanghem alanglitum kereng lang atum sitame ilitum jasemet ke Arnam pen ilitum chihelo ledet nangji. Ni, Kopi apotlo ma, labangso kesung ke lapusonsi doverve, Arnam netum aphrang netum aphan lasonsi nepejokji pusi itum chikithip nangji. Pulote Arnam itum aphan akechiki pen ajok labangso akejok kelong pen ajok itum Arnam itum aphan ko-an kera. Lapusi ilitum aphan dak pulo je, lapen ajok atheke nangtum lahin lahin aphan kachinghon ajok nangtum ne sangho atum lo pu kadokave chinipet pusi. Pini sitame ilitum lahin lahin kachinghon ajok, kachijinso lapen kachidia ajoksi hala kachinine lang atum ke, o, Christian ta jo. Alangtum ke labangso dak thom arni kechok arni sita lapusonsi chingrum pen latum ta lapusonsi methang Arnam aphan akiru akardom lasonsi klempon. Lahelo. La kadokave nangkechini alam atheke labangso alam ke dak itum aphan kipu alam ke lahelo. Si jasemet neli nanglitum aphan kachiningri alam abang ke lahelo. Itum aphan labangso kanghon ke Arnam along pensi kevang. Lasi Korinth alo along ta ilitum aphan kethok do. Kadokave apar ke kanghon helo kethenei pusi. Kanghon ke ning ki-ik lapu kali. Kanghon ke ning dinglen, kanghon ke chingki mesen pusi. Dei, kanghon ke ning ki-ik lapu kali pusi. Lasi kanghon. Lasi laso kachinghon ilitum pini jo labangso ilitum Ronghanghem atum aphan, alangtum kereng lang aphan sitame ilitum isi akachinghon. Lapen number hini akachinghon ke hala jitu ilitum angjir alangli bangso pirthe ok pen alangli chivoi tanglo. Halabangso karjong sining hem ringme kerap longji aphan lapuson akachinghon dun kahodai dun lata isi akachinghon do. Dei, lasi ilitum aphan kipudam alam ke lahelo. Lasi kadokave Khrist aphan kekroi rap atum, ilitum jasemet ining kethedam nangji alam ke lahelo. Alangli ilitum aphan Ezekiel montri ahut eketok pidak alam pen ajoksi ilitum ning chipipli, ning chipethedam seroi na. Dei, arapi, labangso ari hong konat ni sita laso arapi vangsi krik krakok krakok lapu nangchingthun le. Labangso aphu ta konat lone sita halabangso apor ahut ke labangso aphu sita ako lasonsi chevangthu. Lapuson, ansi monit ok chethe along karjong nangdodo sirek. Pi apot ma ladak Ezekiel alo along akitap along masi itum aphan ketok kok. Lasi ilitum mathadam, kroidam nang alangli ilitum aphan an, ilitum aphan lapusonsi ilitum aphan kanghon pen ilitum aphan ikipu dak kethan alam. Lasi pini korte lapen ingjir atum, nanglitum pen labangso Arnam alam kethan do-an sita nanglitum arjulong pusi neli ning thelo, si kethan karju aputhak sita Arnam le hirjumi tum pidun. Amen.